Hola moteros, hoy veremos y escucharemos los tipos de motores más comerciales que se incorporan en las motos actuales. En las calles vemos a diario distintos tipos de motores, y esta diferencia está originada por el resultado que se busque en cada uno de ellos, así como el uso para el que está fabricado. Actualmente, casi la totalidad de los motores para motocicletas fabricados son 4 tiempos, salvo contadas excepciones para motos de motocross, enduro o pequeños ciclomotores donde aún se utilizan los de 2 tiempos. A continuación, veremos las configuraciones más comunes utilizadas actualmente, así como sus pros y contras. Comenzamos con el monocilíndrico. Se trata de un motor que cuenta con un solo pistón con una posibilidad de 2 o 4 válvulas. Dentro de sus pros, encontramos fácil construcción por parte del fabricante, mantenimiento económico para el usuario, buen torque a bajas revoluciones, lo que lo hace perfecto para un uso urbano donde hay que parar y arrancar constantemente, bajísimo consumo de combustible, pues en general se utiliza en motocicletas de baja cilindrada. En sus contras tenemos una menor velocidad final, ya que no sube mucho de vueltas, y mucha vibración debido a la acción de un único pistón. Ahora, así es como suenan. Bicilíndricos. Los motores de 2 cilindros son ampliamente utilizados en motos de media cilindrada. Sus configuraciones pueden llegar a ser muy variadas y para distintos usos. Tenemos los bicilíndricos en línea o en paralelo. Bicilíndricos en V o V-twin. Bicilíndricos a 45 grados o L-twin. O los boxer, también conocidos como flat twin, cuyos cilindros se ubican opuestos entre sí de manera horizontal. Entre las ventajas de los motores bicilíndricos, podemos decir que son más estables que los monocilíndricos. Pueden subir más de revoluciones y por lo tanto ir más rápido. Son fáciles de mantener y mantienen una muy buena relación peso-potencia. Uno de los aspectos negativos es que en el caso de los motores boxer, su ángulo de inclinación se ve muy reducido por la propia configuración y dimensiones del motor. Además, por razones obvias, consumen más combustible que los monocilíndricos. Tricilíndricos. Los motores tricilíndricos son una magnífica combinación entre sonido, torque y velocidad final. Estos motores aceleran casi tan fuerte como un bicilíndrico, pero llegando mucho más arriba en el cuentarevoluciones, lo que le permite tener mejor velocidad final. Son motores más lineales que los de 2 cilindros, logrando así una gran suavidad en su manejo. Una de sus desventajas es su escasa fabricación, pues solo marcas como Triumph y ahora Yamaha los incluyen en su catálogo. Tetracilíndricos.
Los motores tetracilíndricos o de 4 cilindros son de los más representativos y amados por los usuarios, pues son la fiel representación de la velocidad y el rendimiento puro, además de producir un sonido increíble. Sus ventajas son muchas, entre ellas tenemos que probablemente sean los motores más poderosos que existen, pues su régimen de revoluciones suele estar muy arriba, alcanzando muy altas velocidades e increíbles cantidades de torque. Además, no es un secreto que su sonido puede llegar a ser muy adictivo. La entrega de potencia en estos motores suele ser muy dócil y lineal, en adición a que 4 cilindros permiten un perfecto balanceo que reduce las vibraciones a sus más mínimas expresiones. En sus contras, tenemos motores que suelen consumir mucho combustible. Su mantenimiento es bastante costoso. No son ideales para uso en ciudades, pues pueden llegar a recalentarse, y su tamaño y peso los hacen difíciles para maniobrar en comparación con motores de menos cilindros. También encontramos una configuración de motores de 4 cilindros en B, como el de la nueva Ducati V4 o la Aprilia RS V4, que son motores con gran tecnología y gran rendimiento gracias a un muy buen balanceo, además de producir un sonido maravilloso. Uno de sus puntos más negativos es la complejidad de su construcción, que hace que estos sean sumamente costosos. Hexacilíndricos. Finalmente, tenemos a los exóticos hexacilíndricos, o motores de 6 cilindros. Estos son los motores más raros en el mundo de las motocicletas, pues, aunque eran muy rápidos, producían increíbles sonidos como aquellos autos legendarios de la Fórmula 1 y tenían mucha potencia. Rápidamente los constructores se dieron cuenta que eran motores muy poco eficientes y que su mantenimiento podía llegar a ser un dolor de cabeza para sus usuarios. Así que rápidamente dejaron de producirse en masa, aunque esto no quite que su sonido pueda dejarte sin aliento. Actualmente, solo 2 fabricantes los incluyen en su catálogo: Honda con su Goldwing 1800 y BMW con la K1600 GT. Bueno, moteros, espero que hayas disfrutado del video y aprendido un poco más de estas hermosas máquinas. Pero cuéntame en los comentarios, ¿cuál es tu configuración favorita o tu sonido favorito y por qué? Además, no te olvides de suscribirte al canal para estar al tanto de la mejor información en el mundo de las 2 ruedas. Que tengas un gran día y que Dios bendiga tus caminos.